Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ кун-ҫулӗнче кӑҫал паллӑ пулӑмсем нумай. Вуншар ҫул тӗрлӗ ҫӗрте ҫӳренӗ хыҫҫӑн вӑл кил-ҫуртлӑ пулчӗ. Республикӑри театрсен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗнче мала тухрӗ. Паян вара вӑл 85 ҫул тултарчӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ 85 ҫул каялла ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗрремӗш спектакль кӑтартнӑ. 1933 ҫулта Шупашкара Ленинград хулинчен Эдвин Фертак тата Маргарита Фигнер режиссерсем килсе ҫитнӗ. Шӑпах вӗсем чӑваш артистсене пысӑк сцена ҫине тухма хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнтанпа ҫамрӑксен театр кулленех хӑйӗн пултарулӑхӗпе пин-пин ҫынна савӑнтарать. Артистсем пӗтӗм Раҫҫейри тата тӗнчери конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал эпир 2018-мӗш ҫулта ачасем валли театр ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Мускавра вӑл правительство шайӗнче пулса иртнӗ. Эпир пӗлтӗр те 2017-мӗш ҫулта та ҫак проекта ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Ҫав 85 ҫула ҫитнӗ май эпир районсемпе тачӑ ҫыхӑнса театральный десант теҫҫӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек тухса кайса районсенче шкулсемпеле, культура ҫурчӗсемпеле пухӑнса мастер-классем калаҫусем, тӗплӗ калаҫусем ирттересшӗн. Вара эпир ӑна тухса кайсан ир ҫинче тухса каятпӑр та сӗмсӗрле калла килетпӗр. Ирхине ӗнтӗ пӗчӗк ачасем валли спектакль лартатпӑр, кӑнтӑрла эпир ачасем валли, каҫхине валли, аслисем валли. Ҫав вӑхӑтра артистсем ҫав спектакльсем хушшинче вӑхӑт пулсассӑн шкула каятпӑр, вӗсемпе калаҫусем тӑватпӑр. Кӑҫал ҫамрӑксен театрӗ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Артистсемшӗн те театрти пур ӗҫченшӗн те чи пысӑк парне, паллах, ҫӗнӗ ҫурта куҫни. Ку вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланиех теҫҫӗ артистсем. Вӑл театрти пултарулӑх ӗҫӗсене аталантарма тата ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Тӗлӗнмелле лайӑх атмосферӑра эпир халь пурӑнатпӑр. Артистсем тинех хӑйсен гримернӑйсенче ларма пуҫларӗҫ. Тинех хӑйсен сумккисене, пальтовӗсене хурса театр тӑрӑх утаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл мана та, ертӳҫӗне, артистсене те, цехсене те питӗ лайӑх япала ӗнтӗ. 20 ҫул хушши пӗр трактор тӑвакансен керменӗнче пурӑнтӑмӑр. Унта та япӑх пурӑнман те, унта та лайӑх пулнӑ. Ҫакӑн пек лайӑх коллектив пулсассӑн нимрен те хӑрамалла мар. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ҫавра ҫулне паллӑ тума анлӑ уяв программи хатӗрленӗ. Ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш наци музейӗнче театрӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ача-пӑча валли ҫуралнӑ кун ячӗпе театр уяв иртет. Театра кӑмӑллакансене ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче юбилей каҫӗнче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев.